Tehted astmete ja juurtega. Arvutame antud arvavalduse täpse väärtuse. Kõigepealt sooritame asendamised eraldi all ning pärast asendame saadud väärtused avaldisse. Asendamise puhul on oluline märgata seda, kas asendaja on negatiivne või murruline. Negatiivse asendajaga asendamisel asendatakse tegelikult aluse pöördarvu asendaja vastandarvuga. Pöördarvu leidmine on aga lihtsam hariliku murru puhul. Teisendame antud 10 murru 0,008 harilikuks murruks. Negatiivsest asendajast lahti saamiseks leiame aluse pöördarvu. Murulise asendajaga asendamisel on olukord palju lihtsam siis, kui asendaja on juba hariliku murru kujul. Sellisel juhul nimetajaga juuritakse ja lugejaga asendatakse. Seega antud juhul on kolm juurijaks, ehk siis leiame kolmanda juure ning asendame ühega. Ning asendajat üks ei kirjutata. Hariliku murru juurimisel juurime eraldi lugejat 1000, kuupjuur 1000 on 10 ja juurime nimetajat. Kuupjuur 8 on 2. 10 kahendikku võrdub 5. Iga nullist erinev arv astmel 0 on võrdne 1. Seega 75 astmel 0 annab meil samuti 1. Väga oluline on tähele panna seda, kas miinusmärk kuulub asendamisele või mitte. Miinusmärk kuulub asendamisele sellisel juhul, kui miinus on just nende sulgude sees, mille järel on asendaja. Enne märkasime seda, mida teeb asendaja 1/3. See tähendab kuupjuurimist. Ning asendamist ei toimu, kuna asendajaks on 1. Juurt on aga hea võtta ainult sellisel juhul, kui meil on ainult niisugune murd, kus on lugeja ja nimetaja, kuid antud murru puhul on olemas ka täisosa. Selleks, et arvus täisosa ei oleks, tuleb antud segaarv teisendada liigmurruks. Ja jälle kord, hariliku murru juurimisel juurime eraldi lugejat ja nimetajat. Kuupjuur 125 on 5 ja kuupjuur 8 on 2. 5 kahendikku võrdub 2,5. Jällegi miinus ei kuulu asendamisele. Asendatakse 1024 asendajaga 0,1. Asendaja on antud juhul samuti murruline, kuid meil ei ole näha, mis on tema lugeja ja milline on nimetaja. Selleks, et meie asendaja oleks hariliku murru kujul, tuleb meil see selleks teisendada. Ning 0,1 hariliku murru kujul on 1/10. Ja meil on selgesti näha, et meil tuleb võtta 1024 kümnes juur. Asendaja
on ju jälle kord üks. Ehk siis astendamist ei toimu. 10. juur 1024 on võrdne 2-ga, sest meenutame, et 20. aste on võrdne 1024-ga. Ja viimane astendamine. Meil tuleb 2/5 astendada -1-ga. Negatiivse astendaja puhul me tegelikult astendame aluse pöördarvu. Astendaja vastandarvuga. Kui astendajat 1 ei oleks tulnud meil kirjutada, ning paneme tähele, et astendaja -1 tähendab tegelikult ainult pöördarvu leidmist. 5/2, ehk siis 5 jagatud 2-ga, on võrdne 2,5-ga. Nüüd aga asendame saadud väärtused esialgsesse arvavaldisse. Astmel -1/3 võrdus 5-ga. Seejärel tuleb meil korrutamine 1-ga. Lahutame 2,5. Siis tuleb jälle kord lahutamine. Lahutame 2. Ja plus 2,5. Paneme tähele, et -2,5 ja 2,5 koonduvad välja. 5 korda 1 on 5. Ja viies tuleb lahutada 2. Antud arvavaldise täpne väärtus on 3.